Finalmein vai puspei liber cul Minisguard suenter la pausa da stad. Hallo ensemen. Jeu sperel che vus seigies turnai bein dallas vacanzas e che vus esses oz stai sin viadi cun auto, sai tgiei esser che vus esses baul ni tard stai eri en colonna malemperneivel, ni buc? Oz el Minisguard sclerin nus la damonda da co ch'i dat insumma colonnas. Sche jeu less dir, meinsa? Schainsa. Yes! Cler, ün motiv per messer accidaints. U che la via es lura del tuot blocceda u che so da svier l'accidaint. Tuots duos chaschunescha colonnas. Ün oter motiv per messer plazzets. El god dvainta pü stret e da do colonnas u as ho da spetter ter ün'ampla. U alura po quai eir simplamaing esser cha memma bgeras persunas vulessan passer al listess mumaint üna via. E zac, co sun las colonnas. Interessant, ni buc? Aber i sa uss da colonnas senza ch'i dat perquei in motiv sco in plazzal ni in accident. A quellas colonnas numn'ins colonna de fantom. Quellas datti lu, sche la manigiunza ni il manigiunz ei per exempel buc del tut attenta. Sco Gianmarco. Forsa d'eirast eir giaint i'l auto e stuvaiva spetter in üna lungia colonna. Per exaimpel sün l'autostreda. E lura as riva be plain plemet inavaint. Co sto bain esser capitò ün accidaint u in ün lö esser ün plazzel da fabrica chi chaschunescha quista colonna. Ma lura, tuot in üna, sainza vzair ün accidaint e sainza passer ün plazzel, vo il trafic darcho scu schi füss sto ünguotta. Declerer cu cha quai es pussibel as po cun ün experimaint sün ün parkegi. Üna gruppa d'automobilists fem rundas cun lur autos. Cha do co üna colonna vesa insè dad esser impussibel. Ad ho ünguotta chi es in via e tuot ils autos hem avuonda plazza per fer lur rundas. Insè. Ma nus umens nun essens ne maschinas ne roboters. Ed uschè essens mincha temp na attents ch'alchün vo memma dastrusch vi da quella venza ed ha perquei da frener. Quel davos vart varda quei ün po tard ed ha da frener del tuot. Il listess capita cun tuot quels davos quel e voilà. Tuot in üna stem tuot salda, sainza cha do motiv. Quei nun è mi fat extra dimpersè capita ter mincha da quists tests bod u tard. Già tar uschè pochs autos as vezza cha do sainza impedimaints sün via pitschnas colonnas. Quei as nomna l'effect da l'orgel da mem, Handorgeleffekt. E quel vadains eir tar las colonnas sün via. Là ho que però bger dapü autos co tar l'experimaint dad Enz e perquei sun eir las colonnas pü lungias. Minchatant as sto salda ed alura as po darcho ir ün mumaintin plain plamet ed alura sta darcho salda. La schliata nova ei ch'i vegn matei mai a dar in traffic senza colonnas. Aber la buna nova ei ch'i dat persunas davos las culissas che gidan dad evitar colonnas. Ed quei porta per cass propi zatgei. E sch'ins terchasas forsa buca diets sch'ins ei sez grad en colonna, sco per exempel el Dominic. Hai, tgei cogas avon mei? Daco va quei buc pli spert? Ah, io savess doch ir dumandar els che san quei. Wir haben festgestellt, dass wir gegenüber den letzten Jahren eine längere mehr Fahrzeuge auf der Straße haben. Und wenn wir noch mehr Fahrzeuge haben, sind auch unsere Straßen zu eng, dass einfach die Fahrzeuge nicht mehr durchkommen und dass es Stau gibt oder stockenden Verkehr. Quei cheu ei la centrala nua ch'il traffic el Grischun vegn coordinaus. A Cuera sesanfla la centrala operativa per las acziuns dalla Polizia cantunala grischuna. Tras las biaras cameras da traffic avon liug ed il contact culs polizists sin via san els adina nua che tgei schabegia. Wir können über 500 verschiedene Kameras im ganzen Kanton bei uns aufschalten und dann sehen wir dort, dass es langsam anfängt zu stauen, dass es einen Haufen Verkehr hat. Das ist die eine Variante. Die andere Variante ist, dass uns Verkehrsteilnehmer anrufen und sagen, hey, wir sind schon lange im Stau. Und die dritte Variante ist die Polizeipatrouille, die mit dem Auto unterwegs sind, die das sehen und uns das nachher melden. Mo grazia allas varga 500 cameras eis ei pusseivel da ver ina survesta sperta dallas vias. Wir haben, je nachdem, wo wir das Ereignis haben, können wir also eine Kamera nehmen, auf unseren Bildschirm rauf tun. Und dann sehen wir nachher hier oben das, was wir sehen müssen. Wir können nachher umschalten, wir können zoomen, dass wir es genauer sehen. Und dann die nächste Position wieder nehmen. Und wir sehen, was auf dieser Seite läuft. Aschia aus mesjamna suentermezdi entginas colonnas, en cass chi dess lu inaga, sto la polizia tut tenor situaziun reagar auter. Tar in accident eisi clar ch'ins va en emprema lingia avon liug a sclarir e schizun salvar persunas. Ni ch'i dat era caussas pli pintgas. Quei savess lu veser ora aschia. Wir haben eine Meldung gekriegt, dass wir einen Gegenstand haben im Isla-Bella-Tunnel. Wir haben die Kamera jetzt aufgeschaltet und in der Örtlichkeit, wo der Gegenstand sollte liegen. Und zur Sicherheit, dass wir nicht mehr, mehr Autofahrer haben, die in das Tunnel reinfahren, können wir hier das Tunnelportal, also an der Beginn vom Tunnel, können wir auf Rot stellen. Jetzt tut die Autofahrer, die noch kommen, warnen. Das sehen, oh, es ist etwas passiert. Und dann geht es ein Moment und dann schaltet die Anlage auf Rot. Und jetzt sehen wir vorne auf dem Bildschirm, dass die ersten Autos anhalten. Die haben gemerkt, oh, das Signal ist geschaltet. Und jetzt tun wir die Polizeipatrouille aufbieten und sagen, ihr müsst rauf in das Tunnel. Wir haben eine Meldung gekriegt von einem Gegenstand im Isabella-Tunnel. Könnten ihr vorbeigehen oder wegräumen? Antwort? Ja, wir haben verstanden, Gegenstand in Isabella. Wir rufen aus. Antwort. Also nicht verstanden. Das Portal Süd, Fahrtrichtung Norden, haben wir auf Rot gestellt. Antwort? E sche la polizia ha certas pusseivladads, buc adina san els garantir in traffic senza difficultads. Vor allem wie jetzt in den Ferienmonaten, der Rückreiseverkehr, die kommen einfach auch viel am gleichen Tag heim. Und dann gibt es einfach, dass wir einfach zu viele Autos auf der Straße haben, die miteinander durch das gleiche Tunnel durchfahren müssen. Und dann gibt es halt Stau. Cheu sa denton mintga automobilista e mintga automobilist fa sia part per che detti pli paucas colonnas sin via. Es ist ganz wichtig, dass man immer den Sicherheitsabstand einhalten tut, aber nicht einen grossen Abstand zum, vorn, zum vorigen Auto hat, weil da gibt es eine sogenannte Handorgel und da ist der eine schnell, der andere langsam, der eine steht schon wieder und der andere fährt. Immer konstant schauen, konzentriert weiterfahren. Yeah, sche lu has udiu ils tips, ha? Sas drizzau a tes geniturs. Ni che ti spetgas semplamein attenzionadamein els tochen che ti has quei dad auto. Basta, star en colonna sa esser stentus, gie. Aber sas tgei? Nus? Es tge. Id es ün trist mumaint. Zieva passa trais ans piglia nossa chera Nina cumgiò da Minisguard. Ma che là già ins via tschanter giò. No! Ok, gie. Però, scu chi stuocha, vainsa talmaing preparo per te qualchosa, ün video. Na! Mein nus enavos ella historia. Hallo ensemen, cheu sun jeu oz. Jeu sun la Nina ed jeu hai grond plascher da star moderar naven dad oz el Minisguard per vus. Tuna forsa bein, ei denton empau pli complicau e dat da discutar. Ok, jeu sun aunc wieder trenar quei cheu in tec. Oh nein! Quei toch lungurus. Ed oz vegn che interessant. Sa insomma mintgin cantar bein. Are you happy in this modern world? Oh, bellezia. Wow! Oh, e sche in vent sa mintgaton esser mega malemperneivels. Cunzunt sch'ins ha già fatg si la frisur. Wow, cara di temp ferm per mai. Ah, ed jeu sun schon entir temp cheu vi da raquintar tips. Dapi vegns viu schi bia cools costums. Ed jeu stun semper cheu to normal. Seriusus, ina banana. Na. Oh Mann, questa bi. No. Nimia, quasi in Fallout. Mo tgi quei da far cun nus? Salvar il mund ei ina missiun, e quella saveins mo dumignar ensemen. Per exempel cun buca aschi bia televisiun. Na, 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 na! A mi sguard mir ei fai aschi bien una fin. Ups. Sche vus veis insiemi, mo buca tema da spiarder. Empruar costa nuot auter che forsa in pèr zuccers. Sche lu, ciao ensemen, fidei bien. Tschüss, tschüss. Oh, no. Tschüss, tschüss. Oh Mann! Oh, vus esses ils megliers. Ti a casa, igl entir team. I fa mei schon grad in tec tresta e stoi suenter mirar che els fazzulets. Jeu giavischel a vus en mintga cas tut bien ed jeu sperel da seveser puspei inaga x cu ed x neua. Pia per la davosa ga. Tschüss, tschüss.